Estaban on mute. Ok, ya se preguntó. Estamos en live, arriba de plataforma aquí de entrevista con el programa. Por ya esta noche, de manera nos ha permitido nuestro tiempo, poder de Dios, para nos por presentar a Pablo diferentes rúbricas de un programa informativo, educativo, un programa en camino de nuestra. Papi ha tocado diferentes tópicos, cosas de actualidad, nuestra historia, nuestro cultivo de matemática, economía, todo tipo de aquí. Nos tenemos aquí la mayoría noche, un grupo francés en todo caso, de manera a ver nuestro privilegio, con Santi Roma, George Finn también de Joinos, nuestra mirada de Aironchi, un número para otro, voy a presentar, y André también. André, buenas noches, Francis, buenas noches. Ahora 25 de marzo. Elitz, buenas noches, Milena, buenas noches, gracias por estar con ustedes. Santi, ¿cómo está? Bom, buenas noches. Bom, comienza bien lockdown. Ok, bom, menino. A ver. A ver, sí, de modo así. Ok, dice que rato, no sé, un ele también nos va a invitar. El joy nos va a seguir rato. Ahora nos va a tratar el tópico de análisis después de cada 19 de un vídeo. ¡Hey, Nancy! ¡Hablando, mom! ¡Conta long time! ¡Ay, ay, ay! ¡No estoy, no estoy, no estoy! ¡Danke, Milena! ¡Francis, conta! ¿Qué es lo que vamos a hacer? No hay una palabra nueva. Escucha, vidente. ¡Ay, ay, ay! Escucha, vidente, Nandi Spectrum. ¡Danke para... Mas que tinha me saco que tinha houve opção para tocar um tempo para o Spectrum. Spectrum é um programa livre para opinar e para diferentes pontos e para abrir para escutar outro lado também. Se eu me sei, está assim, nós grandes e banda de sei, nós está reafirmar o nosso script. Praticamente, nós ainda não sabemos o que vai passar dentro do programa. Esse é o programa do baile em tua banda. E danke para colaborar, exato. Como sabe, me gusta para mis horas, para un día de manera, a ver, promecos, a ver, 25 de marzo 2021, y a ver, de día 84 de año 2021, y falta apenas 281 días más de año que termina. A ver, nos va a back del tiempo, no se quiere para la leo back del tiempo, 421 años después de Cristo. Es ciudad Fenecia, según leyenda natural, esta guardo establece junto con la iglesia San Glaucoma, allá en la raíz. En el año 804, esta es aquí la fecha de la inscripción de un. Lo que nada escribe, esta fecha de inscripción, es lo que nada escribe, de Speca Bumi, letra na Java, de Java, no se dice, más bien conocido en registro de Jet. Na año 1634, el primer colonista na. Llega allá en Maryland. Entonces, personas interesadas en Maryland, en un estado en América, que queda en la parte oriental, arriba en la parte oriental. En 1655, Christian Huygens, este descubrí Titán, astrólogo en Maymay, que no sacó Titán, donde es luna, no. Grande de Luna, a Luna de mais grande de Saturnus. De 1804, Rei Willem está instituindo o que nós conhecemos como The Netherlandse Bank. Esse é o de 1804. De uma dia maneira, a ver, em 1821, Grécia está declarando seu mês independente. A história histórica na meio de nós não está declarada no mês independente de Turquia, pode ser. Também nos tinha
1843, el túnel de Thames, el túnel, primer túnel, por cierto, fue a bordo de un bol de agua, bol de agua, y bol de una mano. Un feedback, ¿eh? Sí, cabe nos tiene 1992. Huizen ten Bosch, daar wordt een replica die je daar wordt getraagd aan een Japon, dat is constitueerde maatschappij, edificio naar Hollandes. Dat is pas in 1992. Na 2010, cerca, een erupção de volcán na Islandia, dat ocasiona más desarreglo de volamento con avião allá na Europa. Mulher Europa está te molesto disso aqui. E mesmo dia, 2010, depois de acusá-lo de terrorismo mediático, Hugo Chávez está lá a arrestar Guillermo Zuloaga. Guillermo Zuloaga está el director de Globovisión. Ese no se tiene AOE, de alguna cosa que pasa. Y un mes un día, manera AOE, de mi historia. Y me sobra. No se puede ver Globo. Por mí, como va a ir para país, te va a estar de historia también. Un día, manera AOE, el gobierno de. Que partido MFK e também Nacional a forma um acordo para Nambu vai o próximo governo, são de 4 anos, isso também deve virar uma história outro ano que eu esqueci e com carteira não, eu vou repartir mais ou menos 10 minutos passar é acto de firma, chão a tomar lugar e prometa ti a disponibilidade para trazer com outro, se eu vou firmar semana passada. E a AOE afirma a repartição de carteira. Não assim, ele, por certo, vai me pôr um ponto que não sei mais que dá, mas tem profundo, ele vai dizer. Mas eu sabia. Vou repartir a carteira e já sei, vou vir um ponto de discussão depois. Já tu rende essa 4 na carteira, ela vai ser 3 massas que dá, não sou mais em detalhe, ele vai ser. Mas uma felicitação de nós, tanto pelo partido MFK como pelo Partido Nacional. El logro aquí. Yes. Mesora nos manda también un saludo y también un pronto recuperación del líder político del partido MFK, que ha sufrido un accidente semi chiquito y está hospitalizado aquí. Nos pide que fue para el bon con él y que pronto el portamés stay back para seguir la parte de negociación que está continuando hoy. Ok, nos entra el globo. Esta va a caer de Sur África. Sí, sur-oeste, ¿cómo dice? Botswana. Botswana es su capital, de Gaborone. Su ubicación es Southwest África. Está en frontera, entre otros, con Sur África, el país Sur África. Esta un cosa que se llama landlock, significa que el rondo de che, el país o tin, no tiene frontera con la mano. No está sigue, no está papia idioma Setswana, y también natural inglés. No está viva una superficie de 581.730 kilómetros cuadrados. E a quantidade de pessoas que vivem na 2,25 milhões. Não tem como etnicidade, o tipo de pessoas que vivem na 80% quase da Tswana, tem na Tswana. Não tem Kalanga, 10%, e sobrado todo tipo de mescla, tanto índio, tanto africano, mesmo. Tanto otro más de color blanco, etcétera. Nan gobernación está uniparlamentario, que significa verdad, un cambio, nan tiene un presidente con poder
El presidente llama a mi curva a pronunciar su nombre. Mokgweetsi Masisi. Y ese está Botswana. Se va a que atenuante un esto parecer en nuestra pantalla. Nada producir para ahí 44.3 billón. Nanjini, manera nos explica, más cerca de cero el Gini está más mejor repartir. Lo que nada producir para ahí está. Y más cerca de 100 el Gini está más planificado solamente un género. Está en la entrada. Nada na 53.3. Y nada usa la moneda pula. Y Kiko Botswana te conocí de que últimamente Nankin basta futbolista con la de campeonato europeo, entre otros europeos. Ese no se tiene a ver. Botswana. Parala. Ok, interesante. Una parte de África tremendo. Ok, nos vamos a continuar. Nos vamos a tener rúbrica de economía, nos tiene rúbrica que nos está cortando el día, que pasamos que es todo tiempo para analizar tanto un parte de resultado de elección aquí en Holanda. Usted tiene mi mes doble, nos ha dicho, así nos técnico, voy a tener un visto para mí, ¿qué tal? Tanto el resultado de Holanda de 17 de marzo, como el resultado que toma lugar allá en la corso de elección 2021. Ok, entonces va a decir que era la rúbrica de economía y matemática. Entonces, ahora, pida aquí, más día, nosotros tenemos, votaba a saco, promedia, for de existencia de país corso, promedia con un partido, allá, 9 haciendo. Votaba a saco, sí. Votaba a saco, mayoría. 15 partidos, ¿no? Con la elección, no logra asiento. Ese de dos, ¿no? Como estaba pasando con nosa, tenía hoy para compartir con nosa. ¿Qué tal, Francis? Facebook, escuchadona, ¿cuida? Evidente, ¿no? Evidente. Escucha, evidente, ¿no? Ok, escucha, evidente. Ok, nosa banda, ¿verdad? ¿Me esperan de la clave de matemática? ¿Me lean? ¿Vota de la clave? ¿Nosa banda de matemática? Correcto. Escucha, evidente. Vamos a comenzar a decir que es una de 4 de marzo, el Día Internacional de Matemática. También es el 4 de marzo, Día Internacional de Matemática. Después, vamos a decir que el día 21 de febrero, que pasa acá, el Día Internacional de Idioma Materno, 21 de febrero. Vamos a tener una colección de vista para otro año. Nos para que tú no tengo y la atención a la cosa. ¿Te parece que es un poco de la ¿Qué es lógica? Lógica, te parece una más amplia, ¿eh? Pero un tripiti dos de lo que tenemos paradoxes, vamos a ver. Es un prometo para. Es un filósofo Karl Popper, ¿qué te piensas? Tolerancia sin límite, la desaparición de tu tolerancia. Es tolerancia sin límite, la desaparición de tu tolerancia. Y digo un paradoxo, es un paradoxo, tolerancia sin límite, la desaparición de tu sin tolerancia, por ejemplo. Así, yo siento una noche, un día, es el cuando, yo te recuerdo, esto que está un, como es que te comenta un paradoxo, una de las decisiones, tolerancia, sin límite, es igual a fin de tolerancia. Tolerancia sin límite, su consecuencia está, está igual a fin de tolerancia. Es algo que uno piensa, este es el otro, pero no me dice si han pasado, pero no me importa porque estamos de por ahí, si han pasado. Yo sí, pero también, ¿vos aquí contesta, no? No, no, me escribí aquí, sí, no, no. ¿Di cómo está un paradox? Sí, un poco de adicción.
Portanos, followers, ¿no? Y ahorita te llaman followers. Escucha vidente, ¿no? Por ayudarnos con contesta. André, ni por pensar, puedo tolerar, bye. En un dado momento, da tolerancia, no da tolerando nada más. Tartón, tu cosa sucede, manera de uso de hoy. No está aceptando tu cosa, manera de bien, da tolerancia. Correcto. Sí, tolerancia también aceptación. Sí. ¿Qué diferencia entre tolerancia y aceptación? Cuando vos tolerar un cosa, vos portar aceptar. Bueno, te acepté, pero ya, ¿cómo te haces? Yo toleré. Por ejemplo, el toque de queda. Porque yo no tenía inch con él, no tenía cuero con él, pero yo acepté, yo toleré nomás. Pero aceptar, ahora está, si me he aceptado, más bien ahora un costo para, como hecho, ¿no? ¿Cómo te expliqué, vos? Ok, sí, que tú eras así, ¿no? Tengo consecuencias, como... De tolerancia de disposición. Ahora voy a tolerar sin límite. Incluso tolerancia de momento cuando voy a tomar un poco. Sí, de otra manera, mire. Intolerancia. Tomar intolerancia. Sí, si voy a tolerar tu coste sin límite, voy a tolerar también intolerancia. Cuando intolerancia está en contra de la intolerancia. Ahí me está poniendo un cáncer. Si vos tolerás, voy a tolerar también intolerancia. La intolerancia está en contra de la intolerancia. Ese es el paradox. ¿Qué se puede decir? ¿Tiene que ver? Después de un paradox de lógica, los hombres van a tolerar sin límite hasta el curso de contra de la intolerancia. Entonces, tengo un despacio de. Complicado, pero okay. Entonces, una frase. La frase aquí está mentira. Sí, pues, si la frase está verdad, está ahorita mentira. Esta dice que está mentira, pero es verdad. Sí, o sea, es verdad, es mentira. Si tú mentira, es mentira, es verdad. Es mentira. Yeah. ¿Lógica? Sí, es la lógica. Bueno, vamos a pensar con lógica, ¿tabes? Lo que con a mí lo es lógica, es muy complicado, esta lógica. Pero que si matemáticamente esta lógica es lógica. Ay, me parece manera de corazón por conocer a su corazón, no conocí. Sí, lo bueno, ¿verdad? Sí, lo di Pascal, ¿no? Pascal dice, sí. Corazón, conocer razón, corazón, no conocer. Entonces, razón no para gustar de casa. Corazón, conocer razón, corazón no conocido. Lógica. No, la lógica está. Y hasta que se mismo. Se me va a estudiar matemática tampoco. Se me va a para comprobar muchas cosas. Me lean, ¿no? A mí no tolera, vos ponés, ¿no? Este orden es intolerancia. Es un último, esta complicación, es frase aquí, es una mentira. André, explícame, tú, por favor, explícame tú. Porque bueno, es frase, ¿no? Es frase aquí, es mentira. Si es la verdad, entonces, un contexto. Si la frase está que es mentira. Si la frase está, es que es mentira. Si es verdad, es la condición. Es la que dice que es mentira.
Si te mentira, esto es verdad. Ando a vivir sin problema. Cuac. Sánchez, es fácil. En Francia, cuando digo estudio, voy a quitar. En Francia, aquí está mentira. Si Stalin es verdad, que en Francia está una mentira, Stalin también dice que Francia es una mentira, pero si está verdad, que es una mentira. Que me estén en la cabeza. En otra verdad, estén en la cabeza, que me di en frase, no tu mentira. ¿Está verdad, Teori? Ay, ay, ay. Bueno, vamos a poner. Ah, yo quiero, yo me acuerdo de él, mi sabio. El uso de él. No, pero, hey, vas a quitar consecuencias, yo creo que vas a tener aquí mi sueño, ya dijo, oh, no, por aquí. Solo me no hay, me no tiene tranquilidad de que iba más, por aquí. Me tengo. Yo decí. Me tengo carré, me tengo carré. ¿Ah? Y para así, aguardo describir para un gran tema, Kurt Gödel, un matemático que apenas lo conocí, pero le vengo a con otra ponencia más, más profunda, que es última consecuencia técnica para matemática y ciencia en general. Pero ya no hay que acabar de un pueblo ahí, ¿no? Este país tiene un mundo de vivo ahí, ¿no? Yo soy un matemático. Pero no es un día, está difícil, ¿no? Él ahora me llega, ¿no? Y que os dé la pisa más tanto también. André, ya pensé también matemática con filosofía, todo muy cerca de otro lugar. Sí, sí. Bueno, antes yo te conectaba junto, ¿no? Un segmento de Arquimedes que gana ahí. Tú te vas a hacer tu cosa. Física, no quiero que andas así. Estar en astronomía, andas así filosofía, andas tu cosa, matemática. Ya. Y después, hay en 18, hay en algo como se explican en diferentes materias, sí. Ah, ok. La rúbrica matemática, para crack es eso, no tiene ni figura de crack. A mí me parece, miren, ¿por qué te lo explicamos un día? Yo te viene a Cleo, te lo escribí, si vos querés, vos te asustas, vos pañas, si vos querés, Cleo. No lo vemos de. Ay, ay, entonces, vos tenés algo de... No raida la cliente por la barra de over, no raida, no se explicaba. El programa aquí en Spectrum no es indiferente, tópico, es un programa educativo, informativo, no es diferente rúbrica, no es historia, no es economía, que dice que era tu Francis lo trata, no es parte de un día manera, historia, pues, no es matemática con Andrea Capitapia, o por lógica. Tanto aquí rato nos tiene también gobernación y nos tiene política, nos tiene diferente rúbrica. Ok, especialmente explicación para Noraida. Mira, por diferente ángulo. La palabra espectrum, perdón, es indicación que va, que tiene diferente tópico, fue varios tópicos, fue diferente ángulo. Ok, necesita explicación, otro buen vinipa para cualquiera joinos. Então, nós estamos continuando a França, que nós temos de economia. Bom, semana passada nós vamos ver esse par, esse manque, nós temos a papia de inversão. Que conta inversão? Então, de conta, tem que invertir. Antes da economia, você tinha inversão de breite, inversão de dita. Mas vamos aqui que passa algo um tique chiquito sobre a história. Ora, eu prometo o trabalho que eu estava dando, se tu lembra desse trabalho de mão. Pouco a pouco, na vida, o trabalho está assim na rotina que nós podemos mecanizar. A mim, o período de mecanização e industrialização, e pouco a pouco, a vai ter automatizar. Então, a economia visa, não é de comprar machine, então não é de renda para trás que machine. Entonces, es lo que nosotros llamamos inversión. Ahora, cuando compra una máquina, nosotros llamamos dita, ahora, cuando parte de tomar gente de un servicio, invertir de gente, nosotros llamamos breita. Ahora, ¿de cuánto tengo que invertir? ¿De cuánto? Sobre un ejemplo, dice, no, te cuesta un drive bomb, ¿para qué que lo me invertí? Ahora, una compañía de drive, ella proyecta que la máquina que tiene, va a durar una cantidad de años, a mí tú dices, la máquina. Também, renda não, está tratando uma quantidade ainda. No momento que, se eu me chamo de comissão de machinurato,
Eso es un par de más importante que la tra, pero tengo un mestre de hobby mantición, que me costó más tarde 100. Entonces, ahora nadie me dice, no, me te saque más por favor, me te compro un otro. Hobby antes, voy a comprar un machine por el pero con desarrollo de tecnología, voy a comprar cada vez voy a tener un machine mucho más mío. Entonces, quizás más tanto cosas, quizás más libre, y su vida técnico está más larga. Entonces, voy a tener dos tipos de vida. Vou ter um vida técnico e vou ter um vida econômico. É vida técnico, então a machine não está sempre mais para nada. É vida econômico, então a machine está atrás, sim. Mas está custando mais com o que está produzindo. Está bom, sim. Mas é um auto. E o auto está assim no avião. Comprei que tirei a foto, mas não está um auto mais. Está mais bem um caminho para guardar a galinha, crescer de gel. Sim. Mas o que está passa? Dos nossa cambia, nossa cambia, ora é machina que aborda completamente, já não serve mais. Não sei, me afrescreve. Também, o ele está comprando um machina, é machina para todo tipo de coisa. É para um air-conditioning, é para um machina para produzir algo, é para um computer, é para qualquer tipo de maquinaria. Então, ele disse, ok, está durando 5 anos para off, então serve mais. Of the modelo más nuevo, of it may cost me más tanto que esta producir para mí. Entonces, nuestra visa, nos ha invertido de nuevo de otra machine. Pero para poder invertir de otra machine, tengo que esparcir 100 para llegar para comprar machine. Y 100 como te esparcir para ahí, nos llama upgrading. Depreciation en inglés, pero upgrading. Y con otra palabra, me compro machine 10,000, teóricamente. Después de 5 años, esta vale cero, que me dice 5 años, me puedo pagar 2,000 florín, con acabamiento de 5 años, me tiene 10,000 dispares, que me puedo comprar más chino. Lo que te trata gente, y él, gente, mayor de 65 años, nada sale para fuera, nada va con pensión. Entonces, me mete otro gente para atrás, si tu cosa queda igual. De economía, no te llame con el seite de los paribus, que significa un sobra cosa que da igual. Quizás va a comprar un machine, con hombres de 5 en detrás, pero 4. Ahora, un en el banco de show, no tiene un de reemplace. Ahora, va a tener 4 en aquella torre, no va. Pero si voy a la que seite de los paribus, que me hombres de 5 en el no, o tengo que tener una planificación, ahora es un bar de edad de pensión, para por. Reemplazar con otro. ¿Qué que el gobierno su rol está de saque? El gobierno tiene que tratar para más tanto posible en gente invertir no solamente de machine, pero también para poner gente en el trabajo. Entonces ahora vamos a trabajar con desempleo. Y ahora nos mira por el formando en la entrevista, por el relación entre gente compañía, ¿no? Industria y tal, el gobierno. Deben de inversión, está muy importante, por lo tanto, para ver inversionistas grandes, también lo que viene con el no solamente para traer edificio, pero también para poner gente en otro mundo. Entonces, si lo ayuda, nos economía de con, pasa el SEM como invertir, voy a comprar un machine, el machine ahora vendedor de otra compañía. E compagnia tra ganasse ori o la sacca sembo può vai cobrare impuesto di budget e gente come pone in altro modo la cobra 100 e vota cobra impuesto di budget che meni tu rene da contento e senta è parte importante di un show Francis ti noto in forma da me che mio una compagnia grande puoi consistere di investimento ci dico. Si no es tú comprar con, si 10,000 euros comprar con 10 florín, 10,000 florín. Entonces, puede que no hay compañía, que es una cooperativa. Sí. 10,000 euros tengo que invertir con 100 florín, pues tengo ahora cuánto florín. 10,000 euros con cuánto florín? Con 100 florín. 10,000 euros. 10,000 euros o 1,000? 1,000. 1,000, porque es una inversión más grande. Pero el problema está, esto teóricamente está funcionando, el problema está, no es como tiene 10,000 gente, como tiene 10,000 diferentes opiniones. ¿Qué te va a hacer con la Echen Florina?
Si no ser un bloque de 50% plus 1, no puedo cambiar, no tengo dinero, no puedo cambiar otra cosa. Y si el socio de corriente no tiene conocimiento de cooperativa, pues el hecho que no participa no necesariamente, así no tiene conocimiento de cooperativa, no puede dañar otra cosa. Y nos conocemos en caso que vaya así. Entonces, una cooperativa de más grande que una persona de ACU, si ella no será bloque, é também a roupa difícil, a sombra tá nada, doido. Ok. Interessante, interessante. Nós põe um par de aqui na Holanda para invertir um par de euros. Me sabe o que é fraude da hora aqui de euro para o Florim? Mas tá bom se nós sair um par de Clifton aqui, Heinrich também na Holanda. Ando para invertir aí na nos duche corso. Me vai lá que conosco logra. A ordem de time segundo me dá vai escaca o outro rato. Segundo me tem um partido de futebol a ver com corso. Tá vai onda? Sim. A Virgin Islands. Contra quem que é? Virgin Islands, Santo Meu. Virgin Islands. Então é para classificação? Para mundial. Sim, é para parte de classificação para mundial. Ando com corso da para o que? Chief un tema, mi puta, pero vos también se forzaba. Mi te quiere que está bon, si Chief lo sabe más mío, sí, pero mi te quiere, corso está bon para. Es aquí te promete test de QC de también, ¿no? Okay. Con su selección. ¿Dónde anda un gano en la corso? ¿A believe? ¿Dónde anda un gano? La corso. Sin cosas, sin. Sin público. Sin público. Sí, okay. Correcto. Sí, sí. ¿Es el? Sí. Sí, está. Okay. Yo, sí. ¿Hablar? Yo tengo transmisión, sí. Sí, tengo transmisión. Sí, natural, sí. La televisión prende la peor que ve también, ¿no? Sí. Pero sí. Lástima, vosotros tenés un buen inyección para ayudar que sean para tener. Sí. Me no está seguro. Me está con vos, Francis, que Virgin Anita está con café a ver. Si me está que la vio, sí. No te siente. No te siente 100%, sí. Pero no se lo... Ya llamo como no está, no va a ir. Está un poco con ese. No, el costo que tiene está batado, está 5 años de. ¿Cuánto visa? De. FIFA e permite un. Si no hay una regla, está. Un país, un jugador que una para un país, no ponga para otro país después. Pero mirando la constelación de Holanda, con Antillas de otro, ¿ya? Cedo, né? Anyway, aparentemente, não chega no acordo que ponga a toca. Está abrindo porta para mais uma dona também, não? Se botinho um leão, o problema da botinha uma dona Holanda de bom qualidade, que também pode fazer ele. Perdão que não chega, sali, cabe um via para a seleção holandesa, não ponga mais para a de Corsol. Por sinal, a Holanda perde, não? Abrir? Aí era a Holanda perde com a Turquia. Mucha, mawake wega, papa. Estamos. Pero ahorita la Turquía está dando, a mí tengo visa como sumamente duro. Yo no tengo ni voto de su grafo. Yo no creo que está muerto de su grafo. Kiko, no es bom, no es bom, mala. Es hopi bom, mala. Tu lando toca la gana, dice, ya, a ti que sí. No se espera que el corso pueda darle a mí, más que da con, ya, score chiquito, pero score da score. Sí, bueno. Mira que bomba, nos van a pasar uva, nos van a ahora, no sé, ay, sí, no sin tiempo. Pues nos van para piaurar, no sabemos cómo comenzar con Holanda, pero me comienza a pasar ahora, no sé, ya cortado, es jamón de Renanda subir, tiki, candela, está haciendo, no sé, comenzar con Holanda, de frío aquí. O sea, no sé, bien, lenta a comenzar, pero da frío que tú vas. Sí, pero bola linda. Noticia. Línea. Entonces, 25 minutos más de programa que me han dicho, ¿se puede tiempo? Sí. No está bien. Entonces, como mi craviera, no son 10 horas extra.
Ahora comprende que dos informados de partido en holandés a step up sobre de una manera u otra tecnología a poner con un jornalista a lograr captar noticias anotaciones con un y dos informados en Tabaratín. Entonces, esa aquí no estaba tan gusto, nada, apreciamos ya. ¿Cuál es cuando están a seguir información? ¿Pregunta en corona también, ¿no? Sí, eso es hora de llama, el partido de Isia, ¿se hace? Sí. Puta, ah, sí, Caixa, Caixa o Locre. Esto es informador también. Ahora, si está en reunión, él es la de test que la hace para corona. Entonces la ensayo es que la curiosa de Ferenión pula, va y fechina. Entonces, un rancho, me tengo que dar su papel, su notación que está aquí. Tiene una vez su brazo así, decna, que me di. Un formulario, no tiene notación, aparentemente, cabina Claudia. Con cara para caer en la moda de visa. Sí, correcto. Un jornalista, vivo, sabía, así, chap, filmé, o sea, su portrait, de cosas, hasta una vez en la lesa, una cosa. Ey. En anuncia cara como Samsonite, será con cor. Sí, pero mientras que bota mira, ella acha que la cor está ali, tá bota mira. Uma macaleda, é not dream of su cosa daí, se isso do cor sali cor vai. Mas é que vem de espécie me tá guarda não, pero. Já. Qual é poste costa na na shopping mesmo. De verdade quando tá para ver. E quando tá para ver como você tá batendo, tem que ir lá, verdade, para atender. Riba, que tá riba cai assim, né? Sí. Sí, ahora otra opción. Fural es un punto de opción, sí. Peter, sí. Peter. Sí. Mi nombre es Peter, ¿cuál es la trata? ¿Qué persona, una noticia que guardo así, pero a mí que me han dicho una cámara más sofística, él no está poniendo. Não é shot, se não dá para mostrar, é shot, mas o que está passando? É shot, como que tem que pensar? Ora, o ar que assim é bom, por isso é bom. Ora, não está querendo lá que ele vai de estúdio, ou whatever, então sinta, você é de ter, move com ele. Zoom, mas o braço, o meu contrato, o meu ar que se inventa, eu acho que o doido ele vai de. Ok, ahora cuando vayan a quién te explico de forma, qué tipo de posibilidad. Después de elección, dos partidos afirman a Vallejuero, que ya está con DVD, pero no tiene otro, no está con dos líderes, está abierto con CAG, no pueden haber otro llevo. No. Es un CAG, CAG papel de liderazgo, nuevo, está con difusión, entonces, más frente no hay de cosas, más frente no hay de. Vamos a poner punto para encontrar. En que siempre dice, está en la visión, un elefante, sin sentido. Para que consta que el carro, la verdad, de 1660, está ganando un juego grande ahora aquí. No tiene partido de más grande, pero casi me publicaba no tiene partido de más poderoso en el momento aquí. No, ya vi. ¿Hablé? No. Sí, entonces, ¿quién está así? Dos cosas de la gobernación anterior, de esa, no está más contento con la participación de Sigur, que se llama Christian Uni. Está Christian Uni mucho conservativo, tiene que ir de un ambiente progresivo. Entonces, CDA tampoco no está cómodo con él, pero ya, CDA no me está atrás. Con el emperador que crece en el chiquito, no brinda, pero prometo que crece en el BD. Pero ahora aquí, es costa mirar otro, son no tiene más voto. Entonces, me está mirando, porque que puxa, crece en el hasta CDA a fo, hasta que haya un o más partido de izquierda para BD. Donde, pero el partido de izquierda no está en el Krumlings, que otro no está parada, está bula para BD. Son no está con exigencia para nos bien adentro. Me está bien un miso. Me está bien un miso de lanza, también de lenzo, junto de cabina. ¿Qué me entiendes? Costa mirando el tofina.
Sí, eso. Rune, sin, no depende sin PVDA. Por Apple, ¿vamos a leer? Y PVDA dice, no depende sin Runex. Me da usted a casa con otro. Sí, sí, vamos a leer. Entonces, nada, nada, nada. Sí. Quando vive, lui trova conto che là si vuole, lo vedo un figlio di 10 rex, e lui mi dice qualcosa, solo un governo, per il nuovo, che chiama, già in entrambi. Sì. Ma rex? È otro partito, forma. No, no, per forma. Quando tu stai facendo, se vuoi, anche tra con forma, no, no. Per gli altri, anche per chi è da me, no? No, pero voy a dar uno, te cambia mucho, te cambia, te cambia el hombre. Te hizo un cosa, otro cosa, que es un poco confiado. No, te guarda, bueno. Es asiento, no, de ya, no te ve yo de gobierno, mas ya tampoco. Ya, ya. Antes que llegue a 76. ¿Abrí? Antes que llegue a 76, ¿no? Para más, para cosa. Sí, sí, 76. Mitad plus uno. Se não chega, quanto não tem que sair de ar, certo? Abrir? 75 metros não tem que sair de ar, certo? Tá? Não. Não. Bom, já. Vou... 74. Ah, seria ver, ok. Olha aí. Quer dizer, vou colocar já, ele não tem que sair, passa aí, metade. Pero, de 67, vai permitir para qualquer vira um governo Rex? Não, precisa. Eu vou fazer um link. Cá, por favor, lê no seu gabinete. Pero, sim, sim. Vamos lá, garoto, a favor, mestre. Vou me partir outra onda. Sim, você disse já, você disse PVDA, você disse que não lê no seu. Agora, 76? Sim, sim. E quanto ele vai? Sim. Ok. Também disse, essa é diferente opção, não, Coutinho? Mostra que la pendiente pasó con esa negociación hasta sigue, algo que me te vuelve nombra informador, es aquí dando donde especialmente ahora no te quisiera, ya su noticia está dando por mira, fácil. No, dos o yo. No, dos. Eso ahora. ¿Qué me di? Tengo que me dar en mis entes. Exactamente, o por un idioma que viene la compro de. Pero así también eso tengo una manera de... Passa de tempo de guerra, me sabe o Santa Clara foi, a igreja de Tchê, tempo dentro de duas guerras mundiais, tem 50 de manda, alemana da manda notícia, de encolda com costa, e ele tem que ter um senso a desenvolver para quebrar a mensagem na de outra, tem que interpretar a mensagem na descrição de encolda na ele. Então, tem um posto, ou a parte de merca, num dado momento, americano na sub, está mandando barriga, ou até a alemana não pode bem claro, olha a jogar a borboleta aqui, que quando está. Até tem dois em Jan, Navajo, de tribo de Navajo, que está para perder o idioma, manda barriga, ou para o erro. Então, com a alemana não pode bem claro, que idioma, que vem nada de conta. Não, porque não é claro, Kiko. Com o idioma, não é de indiana, de coisa. Porque eu lembro para todo mundo, de onde o curso e manda, não é, né? Sim. Pero vamos lá. Na Corsão, sim, não tem nenhum problema. Informador na assinatura, bom? Tengo a AUE. Dois partidos afirma um convênio. Mas tu pode encostar colocado no ar, sim. Tem o problema de preto com branco. Tem gente com a... afirmar. Esse aí, é para disso o rato, esse aí, para o rato, para sobre o que me avisou o rato, tá? Que, apesar de turcos, é dois informadores na raça e na que a IEGA, que a AUE afirma um convênio. É outro convênio, né? É outro assunto. Sim. Você está no aeroporto firmado? Não, aqui um par de coisas, para sobre, no primeiro lugar,
Consejo Supremo Electoral oficialmente recomendó su proceso verbal. Sí. Que era mandarle ayer, pero otra tiene discrepancia de diferente, pregunta en la cabina, yo sé, no, el proceso va a no volver. Mientras tanto, que el proceso va a no volver oficialmente, no tiene ganado. También di, pensé en antes de la no, no tiene nada oficial, ¿no? También di, iba a papel, teóricamente tú ganado, pero oficialmente, prácticamente no te iba a ser tú, me se dice, así que está. Y ahora el partido no tiene de acuerdo para comenzar en camino. Antes ahora el proceso sí puede comenzar. Ahora el gobernador puede llamar un scanner informador de pavimento, pero me quiere adelantando el BC, partido no ha comenzado a negociar acaba y no llega rápido, esa es la verdad. Pero ahora más nota ave para sobre qué más lo por pasa es un a comenzar gente hecho tocante de preto con blanco a anunciar que no te va a seguir más, no te va a corte ni nada. Cuta el partido de un corso, un cambio para corso. Mas mira, un sí, mensaje sí. Camila de Pisa, que no te va a dejar sin nada más fea que saque. ¿Tiene bueno, otro partido no, que te interesa para hacer algo? Bueno, Susi di esto va a ir a un lleno de papel en cosas, pero mientras tanto, no será que me va a corte ni no me va a nada. Lleno de papel en cosas. De motivo y con un cambio para eso, ahora atrás, estamos en el Consejo Supremo Electoral, avisa a declarar públicamente que si acaso me está teniendo un papel preto y blanco, el voto y lo nuevo recurso será inválido. Esta es la declaración final. Bueno, ayer, lo que pasa está. Es historia no te complica, pero de dos frases, tres frases, así. Día que tiene resultado de elección de preliminar, a un reportero hace pregunta de preto con blanco. A contestar en el momento, es si tiene preto con blanco, no nota válido. Ok. Pero, na nova, na nota saco, de repente, viene un servicio con la dama de preto con blanco, pero ni un gente. No ha reclamado a mesa, a fue presidente de mesa. Entonces, tú cosa que decías, ahora no va a controlar, no contiene papel, no rompe, va a quedar puerta donde mira que tiene preto con blanco. Ni un exchange, siete, una, no avisa con el papel preto con blanco. Ok, entonces, ayer, ahora no había un aeropuerto, y no avisa, sí, pero tiene preto con blanco, no que va a poner como nulo, o no va a contar cerca. Nan a abrir diferente urna completo. No tiene un papel blanco. Un señor de la vaina 83. Nan abre 83. De el grupo que la vota, el nano año. Y de el va a buscar 7 gente. Para votar, plus el que está saco suyo. Me dicen 10 votos, no. Está 7. La única conclusión que voy a sacar está en la cabeza. No, no vota pavo. No vota pavo. Pero el punto está. Ni un papel, na conta, esse só que sobra. Nota que ni un preto con blanco, que me di. É de un consumamente extraño. Então, ama vai dizer, la gama igual comita corda. Ora, vou aquele papel, e teria un corante, e teria un papel outro. Arriba, e obi de partido na conta blanco, preto, chinichi, a blanco da tabu, pero que me importa botar uma impressão que tá preto com blanco. Pero. No hay ningún que me diga, esto es sumamente extraño. Sí, a mí te quiere, si me putraba, ¿no? ¿Abo qué con el papel que abo voto de la gente de Francia? ¿Tú tienes que me putraba? Sí, sí, me tiene que me putraba. ¿Pero si me putraba voto, tanto de color o feta preto con blanco? A mí mira, es él, dice claro que de par que me está de color. O sea, a mí sabe, casualidad, me sabe, de con passou a mitad busca um partido, me disse, eita, qual colou o partido de cato? De rock, mas bem o ato se colou. Vai me salvar lá, tá quem? Eita, qual partido tá preto, tu ouve? Não há quem arado, pelo menos bem vota meu partido, ouve. Pero se não tá pensei, querendo, Francis, se não manda uma notícia, Ron, você tem pouco papel com a alta da prenda, um blow. Querendo, lá sai de bocha, ele disse assim, me dá mais um blow.
Pero más aquí, Andrea tiene un nombre que consejera. Mass delusion. Mass delusion. O va. Pero o va. Tú me potrés. A ver. Mass delusion o mass hysteria. Pero más. Pero antes, tú tienes una idea de mass delusional. Francis. Francis, va. Tú tienes la visa. Com ele tem, ele tem prueba, já, está para ter preto com branco. A cuba mira é shot que lá foi, verdade, é cara de gente, que está para dar redox calmas de caso aqui, está para ter preto com branco, pero para mira mais a bom, foi partido da color marrom. Sim, mas provavelmente, se você sabe de Ben White Man, também não sai preto. Vos salís claro, de Rosalía también. Tú eres potreta, aló, tú eres potreta, anda para preto con blanco, me comprende. Sí, sí, bueno, sí. Lista como de color. Pero, sí. Pero, bueno, sí, a mí lo importante es aquí. A mí te quiere de obtener son aquí. La cantidad de papel como mande urna. Van vista 2000. E quantidade de gente não acaba de votar em Nanã. Tá, 900, vamos ver se tem 20 que está a Cadu Nebec, 920, vamos ver se tem 900, 1.080, mas era sobra. Até de 920 que vota, tem que vota legal, que vota bom, que vende, voto válido, voto, voto branco, voto, voto natural também, inválido. E obtém só neste quadro. Se obter somente a quadra, que me di, é paquete com manha, back, minha via, meu nome era nenhum preto com branco. Isso não é inválido. Com branco, não tem nenhum preto com branco, hein? Se tem preto com branco mesmo, é mesmo, está válido. Então, onde é? Papel não pode despejar, não? É. Mas, pelo menos, que roi, de nada, saca, não quieto, quieto, for. Pero, lá, guiné, como? Você tem que me di? Você tem que me di, você tem que me di, você tem que me di, você nenhum dia escurna não suspeitoso, na abertura urna que está suspeitoso. Nenhum dia não é papel preto branco, basta que coi. Me te contendo, eu já compreendi. Sim, já há um tempo. Claro, claro. Mas tem um resultado. Então, nós não se sinta que não há bola na tua coisa, sempre tem um coisa que é na luta, de acordo com o resultado. E também, não? Ama mira gente visa tal cosa me atende pero nunca hay cosa que la atende no está así que me sí. No está siempre delusional anda pero a mí también porque más bien una percepción vos mira vos 30 de urna vos mira un papel preto con blanco bacana va a ir para dentro de una cabeza preto con blanco que era manifestado va a llegar va a firma con un partido quizás también partido preto o partido blanco. Vai de uma cabeça preto com branco. Ora, não está papel, é de recordar Boriba é papel preto com branco, uma mira, né? Urna, é porta. Se você vai missa, verdade, está preto com branco, tá? Dá uma percepção, tá? Esse é palavra, esse é um optical delusion. Correto. É uma boca aí, né? Um mass delusion, optical delusion. Você sabe que quando vem na mente tudo é emoção, ele só tem roupa de emoção, né? Dobro de roupa de emoção, né? O momento então já o brand já vira mais vulnerável para ter que gostar. Uma pergunta amarela com tudo em primeiro lugar, mira, você sabe como pode ser fácil o Photoshop também? Então, quando me dá essa variação em color, o Photoshop me dá esse preto e branco, mas é fácil mesmo. Não significa que não tem nada, só óbvio que pisar me pudanga na cor não entender na hora. Você quer que me ande para ver se então saca 400 papel
de todo el paquete, ¿no? Va a mirar cuánto te dura para cortar la uno, ¿no? Un para un, vos aquí, vos tenés que leer el mismo cosmec. Esto vos te quiere, en el año también se cose, a mí no. De que no se contiene un tío más confianza en el Consejo Supremo Electoral, sí. También, no, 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 Aún anda laga, MFK gana, de lógico, vos vos padre, sí. Miren, no tiene razón, hijos, no te vayas para quien gana, o sea, ya nada gana, ni que me ande, no tengo duda de ese, y te vayas personalmente, mirando pisa para Rachel, que tanta falta, o pitique. Ok, esta va. Falta 51. Correcto. Esta ya vamos. Pero que no le conté yo, claro, está a su derecha, pero vamos claro. A ver un cosco de fantasma, sí. Ya viste, ese era un base, otro camino con Botajaña, camino Botajaña con algo otro por tomar lugar, tanto que lota por aprobar ese. Pero de acaso, aquí mandé la raíz de mensaje y fan, la que cosa que hacen aquí, pues sobre bonda llega más allá de un cune. Un cosco para hacer algo. Nada, Aña, uno. Correcto. Uno. Da preto con blanco, uno. A nada que se dice, ok, tú le dices, no me recogí de tour. Entonces, no me será un preto con blanco, que ahora contar como inválido. De ahora, y me dice, ok, no hay uno, te queda un sotín. Entonces, a mí, esta trata de justificar, dice, ok, de un prendimiento, voy a poner un mes prendo, digo, no. Claro. A 10, pero bom, me dice, tem 116.146 anos por aí, volta. Vamos a sacar 106.146. Vamos a sacar mucho más, nos atiende. No te va a ir, pero no sé cuánto nos saca. Vamos a misa, 120.000. Entonces, un conteo, tanto va a ir urna, tanto sobra. Un de preto con blanco no va a ir. Ok, Clepton, apunta que en qué hora te conta voto personal. Después, ¿qué será urna? ¿Una así conteo general? En mismo momento. Nada así dos cosas, nada cuenta por mí cuánto de voto que me está mandando, sí. Después nada comienza a contar cuánto el partido gana, nada que está apelando, voy a contar nada porque voy a mandar, sí. Ante ahora que voy a poner un pa uno, arriba, cuánto pesa, cuánto compra para un partido en mercado, tú para saber preciso cuánto tú ganas, trae un proceso formal, linka nada el papel, sí, ya no manda. Esa es la procedura. El mes día de los ocho de. Ante con ella queda sella, te hora, bien, si me acompaña, me dice cuánto, ni cuánto tengo más después, si no cambia. Antes está así, pero hoy me dice cuánto era. Un año por pedir, una vez le conté, ahora por ser lo que pasa, que sea que. O sea, ahora que voy a pedir un por ejemplo de 2016 en 15 centímetros, con 2016 en 15 centímetros, de con pasa acaba, te copiar más nunca. Yes. Ahora tengo 5 partidos con Abay. E contienda na vai para eleição 9 a que da for 6 na naia assento na do de uma maneira me tem seguro passou não só tem diferente se mantras e outro quando só tem pronóstica na não estava do papel porque polsa nenhum ende me tem seguro não afroa o MFK lo a naia e assento aqui ok. A mí comienza, yo le puedo decir, avisa, hacemos, el MFK está arriba, anda está 5, anda tiene un 4 para 5 asientos, que también va a ir otro partido. ¿No? Pero dos con mucho más tanto, ainda va a ir fuerte, es que es de él sube. Hoy el partido está más cerca. Está un cambio para cachar los otros, tiene más partido que está hoy cerca. Entonces, no llega. Dos partidos llegan net, entonces dos partidos llegan cerca. Esta pesita tiene 9 receitas. Nueve. Cuando por 9 es la historia, cuando tiene 9 receitas. Sí, correcto. Sí, te motivo, matemático. ¿O está para tasar? No está para tasar. Sí, está viendo el récord. Sí, está viendo el récord. 9 receitas. Pero foi bastante assim, né? Ué, você vai fazer uma conclusão mais ligeira, né? Tá vendo? Sorry. Não, já tá na boleia. Não, me avisa, não vou fazer uma conclusão mais também, não? Se eu vou pintar um assento na 9, tá vendo? De receita,
que Mendi é sustento para o governo, a pessoa não conhece ele, tá? Um pique mais tanto que isso não, outro não. Mas você aqui compreender, quem é que Mendi? Correto. Não é? Desse você também também sabe algo. Você é bem, é proporção um segundo, tem que ir com o Francis, com ele, 55-45. Sim. Se não, por única vez, não ganha a eleição. Sim. Não ganha a eleição. Passou lá, Riva Socurva, MFK já tem 5, Nacional já tem 2, Parta tem 2, Manta tem 1. Sim. Quem com o Estado tem 1. É aceito que mandaram, que é não é bem não que tem que colocar, né? É partido não que chega a ser, Reicher, Fichon, também Reicher, um caminho para o Corchão, Fichon, etc, etc. Não tem 9 assentos de não, mas somente, e não pode nada com ele. Eu me digo, por isso, natural, um tique de assento não, tique de voto não, que está mais que é... aquele que vende é uma carta de 22 mil, que vende de um partido de Nantam, que está metade assim. Mas tem nada que custa. É como se tem peligro, agora vou te ouvir o partido. Analisando se é partido de Reichel, que lo ha combinado com o partido de Moses, nada está em 2 assento. Não. Ah, sim, como era assim, sim. Sim, então. Nada está em 2 assento. Pero a mí más André tú dices siempre democracia quién que conviene con partido dal by go ahead pero vota ya porque situación aquí sí cuyante moderna sí o no sí de precio de libertad a vini democracia pero está aquí también resultados sí ahora qué apone que pueblo a vota masalmente no me use palabra urato vai a MFK qué apone a mí te pone otro el pueblo vota masalmente contra Manto de coalição. Sim. Sí. Esse é o que eu quero. Vou ter duas maneiras, mas o que está mais bem é o povo vota contra a coalição. Não que o povo não está querendo mais, claro. Mas digo que não vota mais alimento de riba um de partido novo na Iori. Não, mas Mariela, vamos lá. Vamos ver. 2017, o grupo de 2 o povo vota contra de não. Pode a povo dele para manco par dele é mais cada trabalho de bicho agora aqui na visa na vai para e naquela trabalho de bicho plus tudo partido novo não tudo por partido novo não aí de tanto voto é que é incrível não para bom tá dor com e quis dele a mais torna 4.000 e pico você tava até quis dele de viajar para ser tomar por que não lhe sinto. Yeah. Como é que se vou comparar com a Antalan, com a foto, o avisa que tem um rechazo barbaramente para o que está passando aqui. Não somos flexíveis. De acordo, mas toca a minha pergunta, me devolver a Ciele. Digo, não há voto para um partido de maneira fichão, com a vincula fichão tremendo, a quem? Digo, não há voto massalmente de um dia partido na lei, e sim não há voto de MFK. Digo. Está dividindo, está dividindo. Está ali? O povo está dividindo, está querendo não votar MFK com grande parte, mas também não há que outro curso. MFK, agora, me devolve essa pergunta. Pois o MFK está batendo um gabinete, acaba. Não é que governar, acaba. Até os bloqueios. A World City Corsol não estava tão interessado, o povo não estava interessado da coalição atual, já? Não é que algo novo, não é que algo diferente, de cada tem partido novo,
dico una nueva vota más al riba un de partido no bona quizá tiene que ver con el partido anda organizado, ¿no? Tiene que ver también con yo después me han fijado de enviar un cabrón algo que por la baile del pueblo vimos el pueblo vamos a ir cosas que vamos a decirnos antes. Claro, es un comité que va poniendo gobernando aquí. Claro, para comandar, el gobierno con Hopi, con mi pretensión, que no se lo lograron. Cuando toca nada, pega barco, tras y otro, un tras y otro. Nada sale, pega barco, ahora con Stephen, la pasa esquina, la pasa esquina, tú puedes decir que yo en el barco, un tras y otro, que es el gobierno que ha vivido aquí. Mes causante de su derrota. Pero cada vez tengo un problema. Ahora tengo un cojo, donde no está presente el pueblo de la mira. Tú costras, en un país no se cose, Holanda, ¿no? Holanda, yo me voy a no voy a ser un cojo en Holanda, porque se pone para público mira, y voy a estar acá seguro. Sí, Sandy. A mí te quiere parcialmente el contexto porta cinta de esa aquí con el partido no es una nueva manera para mencionar visión ahora aquí. Sí. De cómo visión no alcanzar el agnóstico, de cómo visión alcanzar lo que antes no alcanzar. De cómo. De simple motivo. Cambiar de ser visión. ¿Cambiar de ser visión no? Sí, correcto, ya está. Así no me quemé. Sí. De cómo pasó a mí te quiere. El partido no vota, el partido no con nuevo cabine, con a expresar na mes, con la nota by a wage, el gobierno na actual, ya, no a lograr, siendo Wacom, trabajo para Corsol, Wacom. Sobrando ni un de otro, no a lograr, son ni un de nada, no opener na mes, fuertemente contra el gobierno sin estar aquí, no. Que me di, el principio de confianza en nuevo país para nada. Donde, de todo esto, el contexto está parcial, sí. A tu oferta, vou pensar assim aqui também. De outra banda, MFK, compreendendo bom, eleição passada, MFK é 400 limpi. Ok? Ela é 400 limpi, então ela é um reazeito. Comandante para cima. Agora aqui, MFK é 5 assentos limpi, então 4 reazeito. Deus me traga o reazeito, né? Foi um rato, então me dá para pedir o que não é limpi. Que me ande, agora aqui, tener un asiento en MFK ya, más tanto. Lo que hace yeah. MFK, su ganache, su logro, así más grande, es cantidad de reserva como de T9. Pero si me quita el reserva en la AFO, MFK en geluk, ya, efectivamente va un asiento delante. Y no cinco asientos. ¿Va como de que me quemé? Entonces, si voy a que asina, voy a avisar, ahora voy a poder relativar más tanto. Para sobra, ela fica em um assento extra, trabalho para Corsol, aí um assento, que amanhã um assento, desde esse sentido aí, se você como se você como nele, na altura sai para eu, como né? Ela fica subindo, não, antes, me diz, na moda, diz, a volta Petro, então terá um grupo mais, cerca de aqui, um mais. Yeah. Ok, agora, nacional, agora. De 0 para 4. Cero para dois, bem, sim, cero para dois. Cero para dois, ok, dois e nosso programa, tipo, de programa com a ASEP, nossa parte é o Piberiba de Nacional. Lá me sabe o sino aqui, Nacional não assim nenhuma razão, é extraordinário. A senhora lá no meu trabalho, ela assim, bom trabalho, segundo, eu não com ninguém, sim, para qualquer partido, saquei, fez de buraco que está, com ele, pero. Ora nacionalista, então para pedir, ainda não está votando nacional de tradição. A eleição passada está até o Rô, está hartado de Bolsonaro. Um grupo grande, substancial, lá vai com o Suzy Reimer, né? Algum grupo que dava lá, mas já tinha que mês, então sobrar a bebusca, não, caminho da outra caminho, lá vai. Ora na mira, agora aqui, para botar a minha, não me está com, se me põe na bucifra, não me põe na bucifra, não me está aqui. Ora na mira é para nacional da maneira a que força bem. A começar com a forma e botinha acaba. De nacional, você aqui com ban nos cas back. Então, é dois assentos na corda bom. Fez dois
se anda en dos asientos un rato por mí, elección no es una división por mí con él. Sí, conmigo yo siete. Dos na back. É sempre assim. Ele não cabe em casa, pega, tu porta, a harmonia também está em. Ora está dentro soberano, ele está querendo contar tudo, of casi tudo, ele não botava para com ele dentro soberano, não está a votar para ele, não está a votar para soberano. Não está ali com ele na Bahia Nacional. Correto. E não é diferente assim, tá? Nacional está subindo, nada desse brilho que parla com a harmonia 3, etc. That's it. Me tengo, mire, porque fue en otro ángulo, aunque me está parcialmente de acuerdo con vos, pero yo mando pena, no perder tanto bote, ¿no? Pena, pero ¿cuál es el pico voto son? Sí, así pilló ainda. Susi Camille Reimer, hay casi mesmo tanto asiento que la, mesmo tanto voto que la elección pasada. O si ella debe estar. Sobra en que la tercera corsol, trabajo para corsol. La moda de vista, sí. Que la que estaba en mundo, no, no está en dos asientos. Casi de seis, pero. Eu vou me escutar assim, na sua casa, e vou pensar outro mais. Você quer, amigo, eu venho de banda, vai nacional, sumando, mando que tem gente de banda boa, então, eu venho, vai nacional, da parte. Sim, mas o nosso problema tradicionalmente está, o mano tem um núcleo de gente fiel, que está de partida. O que que passa? Nós está aqui da mão. O que sim, essa nacional tem parte nesse, mas que todo partido não está querendo, a MFK está mostrando hoje aqui, porque também tem um núcleo de renda, né? Onde contra vento e maré, não está querendo com ele também hoje. Correto. Uma pergunta, não? Como você ganha democrata? Democrata? Exato. Tem algo definitivo, é está democrata e está também é partido um causa para mim. Causa para mim. Mientras que Renato 2-5 va a evaluar, tiene un mensaje que no está llegando. No está pasando, a todo lo que no se acaba con el cliente, está simpatizando, aunque para poder tener el contiene, entonces no te va a ayudar, para poder llegar a la elección, que Renato va a ir a la sostener lista, pero no necesariamente no te vota pago. Pero la pregunta grande está, no tengo que hacer un análisis, pero aquí que te pasa, que el mensaje no está llegando. O sea, si me entiende, señor Rosalía Papia, o señora Rosalía, tudo você convicción, pero de cosas que no se quiere hacer, de esa que de lo cual el pueblo está deseado, pero tipo no te vota para suficiente para nada. Ok, me digo que se acerca, ¿sabes? Yo soy la cifra, ¿verdad? Tú, cifra demuestra que el 30 de causa promedio, yo sería el 30 positivo, ¿no? No, 16, ¿no? 1.800 votos, 17, 1.900 pico, casi 2.000. Eu vou ganhar 2.400 pico. Sim, andando subindo, sim. Tinha subido. Eu falei, eu vou ver o Bermi Wills. O que a Amita quer é estar com a Rosalía, mas mencionei também no nosso programa de rádio. O problema que o partido está, no componente meu, está é líder. E não está é líder por motivo de suficiência. Se me entende, suficiência está jovem, tremendo mesmo. E maneira que está cana com coisa. O problema está, política. Gusta carisma também. Como se tu rende, que está tem um certo, não sei falar bonito, um estralho, que está chama rende, que ele tem que entender. Então, Rosalía não tem a vida aí. Lastimamente. Lastimamente, ele não tem um. É uma pessoa, ou é papo, é um papo, ou é profundo, ou é bom, mas ele não tem um rende, que está simpático, que está voltando a pé, nem mais que nem como de nenhum coque lá, que está voltando a pé, ele não tem a coisa. Pero toda esa señora con papio más tanto de viaje en la nombre, sí está con un señor muy simpático y con carisma sí. Tremendo. Hasta por tal PC, me está amenazando subir con voto, va a decir, ¿no? También a mí está bien. Por tal. ¿No? Pero me está queriendo, es lo que falta de partido de PDE. ¿Ya? A mi parecer, a todo el mes, ahora en el mensaje, en el profundo sino aquí, botar a voto, botar a subir. A mí está siempre el pueblo soberano, que Guilherme Luiz. Com pida, está, ele é babo, ele começou a ir assim, então, depois, ela ganha a eleição. Sim, correto. Sim, isso é verdade, sim. Segui puxa, segui prime. Clifton de Democrat, mister de senhor Agustin Beck, na cabeça. Agustin Dias. Será que o senhor Dias está interessado ainda de política? Jurassic Park, Adolfo. Está ali? Jurassic Park. Ni sabes. No, el día de hoy. ¿Ah?
bastante como contra over de democrat, ¿no? Por sombra. Nada tiene ingrediente, ¿no? Para ta exitoso. Na bien un cara nuevo, na bien un team, na nada ta marcha hopi riba mente na social propaganda, ¿no? Nada si algo na va concentrar riba en de grande, ¿no? Pero quizás esta persona no está timada y va a buscar algo más que a perjudicar, ¿no? Bom, pregunta. Não tem cinco eleições com nada fora, é? Sim. De que era você, não tem já, sabe, um concurso, não? Sim, sim. Tem algo definitivamente com o partido que não está funcionando de maneira necessária. Mas ok, mas não é na acta OPI bom, então, é verdade, na apresentação, na maneira que na campanha, um bom mês, mas tem coisas, não? Eu tenho que ter em conta com ele. Um, por lo que muestra cambio, pues tengo que mostrar cambio real. Entonces, tengo cosas en el Tawá. Pues no quiero también que bandera, que antorcha de 60 años pasado, pues tiene que tubar. O sea, el padre, pero el costo me trae más con ánimo, quiere más a ver. Democrat, bien, millón capaz de manera de nada, bien, misa, porque está dando vida a mi santa ti. Pero, de contorno en el Tawá, es persona de Elsa Rosendal, ¿no? No saca confianza de Bahía. Bom porta de governo, mas uma carreira de governo. Quem tem sua carreira, vai defender na com alma e curva. A todo um par de dias, não? Mas é, no canto de missão, tem maneira de trabalho para o sol. Camille, leva os calmes. Sim, essa ali, não para o lugar. Vai lá, sai ali, começa a querer se pedir para querer, quando ele acaba, quando vem, eleição, não que eleição, como tem a coisa? A campanha está de acaba. Durante a campanha, tem outro menino que não pode puxar puxa adiante. Sabe o que eu um doutor. Sim. Durante a campanha, ela só disse, pega da minha caída. Já é não, daquele coi, mano, deve ser bom, tem que conquistar. Sim. Vamos ver? É mensagem de jeito, não pode ir para mensagem, vai contra o governo aqui, o seu banho não está querendo. Acho que ela será sua boca, tampouco não está querendo. Correto, correto. Yes, por filo, pero ya te se diría. De debate, ela sale suac, de maneira que o Steven Tanga saia com outro, não tem que. Vai corta assim, então, estamos andando com a debate com o Tatinho. Sim. Pois se nota, tá, é quando ela saia de bom. Me de querer, abrir momento para estruturar. Algum dia partido, né? Vem dar para o outro. Vou pôr um campo direitista, um campo esquerdista. Não tudo pode força, quando por orgulho, um bando, disse, ok, vamos entrar junto, então vai ganhar poder na mais forte. Segundo mim? Sim. Sí. Ok, nós estamos aqui um rato, nós estamos em outra parte, que também me queria fazer uma pergunta, ou seja, duas perguntas que eu tinha aí, né? Dia, o programa, né, que nós tínhamos apontado com o Francis, que está permitindo para uma pessoa que vai falecer, já, que está ali na lista, que se for voto ali para gente. Vou avaliar assim, investigação, vou contar essa data. Sim, por, e voto não também para o partido. Mas todo mundo tem que fazer com, também por uma moda de anular a coisa como algo ilegal. O que vou avisar? Bom, verdade, uma parte que o dia é, uma parte que o primeiro mês, que avisa, para quando ele avisa na televisão também, que é esta coisa, ela avisa que esse reglamento avisa, se vou votar para o mês, não, é lista da definitivo, mas não pode cambiar ele. É bom por voto, ele morre até depois que ele morre. É argumento que eu estou dizendo aqui delante, de algo que apelar em si, também isso que não está parando nunca ainda que eu vou votar para o ente morto. Mas outro bando não está parando nunca ainda tampouco que eu não vou votar para o ente que morre. Que vem de... É por baixo dos bandas. Claro, é ponto de... Não está falando bem forte, hein? Correto. É argumento. Se esse prevalecer de corte, ela vai, mas se não... Kiko de Pen Fortein, explica um pouco. Dia na mata Pen Fortein. Uhum. Depois de fechar na mata, ela vai eleger 1.3 milhão votos. Ela morre, acaba, mas ela é voto, não é? O seu partido é mais jovem, e a caminha não é assento. 20% Sim. Não há uso de nada? Sim, claro. É partido da Baitreia da Câmara.
Sí, yo soy implementador de la parte de orato ahí, pero vos sabes como ejemplo, la parte de manera, si ese no va a usar el rey, tiene un problema de... No, ese Consejo Superior Electoral te trae como un ejemplo. Pero esta parada, bueno, lo que está parada en verdad, está con en el instante definitivo, que un poco cambia más. Correcto. Que no, no está parada. No puede ser que ni paquita fue. Pero la pregunta, por favor, de lanzar, después del fallecimiento de miembro, está, por voto arriba, un de cuál fallece, esa es la pregunta. Sí, pero motivo a dos cosas, Mariela. Uno, si ende a morir, promé que lista na guardo entregar e guardo declarar definitivo bom não por poner iba lista. Se o ano que não tem, que não está na vida, bom para poner iba nenhuma lista. Se o soberano tem outra lista, põe Hermin Willis número uno. Botou uma menina que me quer. Pero si el lista, si Pacheco Rema dice, no está en el programa, es como Francis también te dice hoy, es constante que el lista está tracaba a vida definitivo. No puede cambiar el lista nada más hoy. Una vez una hora declara definitivo, también. El señor Almirco de Ataba está en el lista, ahora la vida definitivo, entonces voy a votar peor ainda. Pero Mariela, realmente damos un caso hipotético. Que un partido con 10 asientos de Pache, nada es un asiento. Va a serio, güey. No, un ejemplo. No. Un ejemplo. ¿Puedo tirar la puña, Francis? No. Va sin 10 puñas. No. Tengo un partido con 3 asientos, no hay 4 asientos. Las 3 asientos son tribalistas. No, pero 1 asiento de Zuc. Es de Zuc, no puedo... Não, por um de quatro. Quem deve mandar de quatro? Tem ainda. Não, pera, não. Não vai assim. Não. Então, mesmo um coisa. De caso aqui, imaginava ela sair com o voto preferencial. É um pouco mais, toca. É um pouco mais, tem. Voto para lá, um outro ano, tipo aí. Se inteiro partido, tu rende falhecer. Também é um problema. Tu mandou um assento aqui, tu vai. Quem vai dar? Tem um ano, vai dar. É assento de que é azul. Ok, eu orei, se me compreender bom, é incrível, bom vai cortar que coisa que não tem mais a pia para parar de fazer. Não, não ganhei coisa. Metade do mundo não vou ganhar, mas se eu ganhar, vou ter um problema. Ok, que problema está? 400 votos, riba cheta, inválido, vai ser pico. 400 partidos em 21, está mais ou menos 20. É 15 dias, está mais com 20. Isso significa que tu vai com nada não ganha. Ok. Posso dizer que é não posso para P4 sem pico voto na lei, mas não por cancelar isso aqui mais, posso para o presidente nessa visa de imprensa com por voto para defunto. Deus não por culpa e votador, senão não há ainda voto de partido me está bem. Sim, verdade. Não, mas sabe que tem um honor pós-mortem na minha mãe. Já, já, já. Mas coisa que eu falei, obviamente que não quero votar para vai votar para você não nota nada contra o hecho que não mata um líder político. Correto. Obviamente, incrível. Era o 20 e pico, sempre, coisa histórica. Pero, verdade, nessa partida, vim problema na interna. Pero, é assunto, tá? Esse aí. Por vota, ou se, a mim também tem esse sentimento que se por vota, para sombrar. E também é o partido para votar, então é o partido que está aí, pende e está aí, e foto de ele, a partida está aí, foto de gente, e você mesmo tem um problema. Ok, para nós poder terminar, eu me pergunto, tá? Kiko Bostanta quer, Kiko Bostanta forwar de próximo governo? La gran dismisa algo sobre mi salud botana altura acaba. Vos sabes una parte asiento, una parte no asiento, una parte el ministerio en la mesora también, ¿no? Eso va a tener. Correcto. Sí, 6-3. Sí, entonces vos aquí te cuatro va para cuál? Sí, la visa la también. Ah, ok. Que me nacional. No, para que oyente no sabe, no puede repetir. Ah, ok. Dal bye, Sandy. ¿Quién anda? No, ok. MFK va con asunto en general, que te promete ministro también. Finanças, enseñanza, VVRP, justiça e salubridade.
y también que formaste también. Sí, na, sí. Aparece el ministerio. Tanto PNP, ministerio. Economía, es nacional, economía, na SOAE, y na BPD. Ok. Mitad, mira, un curso aquí. El ministerio no podía ver correr de manera, señora, la armonía visa. Clifton, George Wing Clifton, no podrá abrir con la lista para tanto si vos estás acá haciendo. Isso aqui leva para admitir, isso é app, tá? É app. Ai, ai, ok. E como você anda para o app de governo aqui? Francis, vamos saber passar, por favor. Não mais realmente, insuficiente realmente em Gaba. O que você anda para o app? Não me sei, nada de uma indicação em Gaba. Agora aqui, imaginar-me, não nunca vai com manga largo, mas... Neste dobla manga, você vai manga cortico antes de nós doble. Mas espera, nem temos para doble. Manga cortico, trabalho tem. Nacional é natural, não nos aprovamos com nada, mas temos economia, claro. Se o Chono provavelmente não tem nada. Vamos aprovar também com nada, mas temos justiça. Para isso, sim, digamos que nada, não sabe, nada, a logra, sim. Mas trabalho tem. É parte social, é uma parte muito importante. Eu tenho bem atenção e enseñanza. Enseñanza tu tanto a boca, tanto para ver, porque PVRP nos saco puerta y banda, nos tije a menos, nos saco branco para y banda que vendí. Me tengo un botín la general de visa y una cosa he dicho aquí: tu ministerio te tiene en el cupo llega con mis atrás. No era bien con estancia, entonces voy a llegar con mis atrás. Esto es una hobby perspectiva. E uma maneira, um aliento novo. De maneira, estamos a oceira cair na que mata na vida, mas berne. Não berne do nacional, mas berne general. Que conta é tools, não, com Nantim, com a coalição anterior, não estava da ti? Rafa Stata a sacar um conselho. O estava tá conosco, sim, por certo, foi dia 3 de março, mas pouco a pouco está treinando publicidade. Com o corro, maneira está no por modo apresentar no parlamento, não. Que me di, tem um luz de túnel que tá negociável. Então, não é assim, que o corpo é condição, mas é maneira que não é assim, ele não está correto. Compreende? Que me di, aqui não também é habilidade para negociar, e também, tendo em conta que tem um custo para ir à União Nacional Unida. Na comissão caso contra a Holanda, sem Marte, na busca um dia um abogado no mundo, tá ganhando um par de casos, acaba e não é que então vai virar algo interessante. Um trajeto de cada parte, até aqui não está, mas também sinta na mesa. Agora, é só que nós temos uma grave OPI, mas vamos dizer que um não pode parar. Também não, a mente foi boa, OPI como positivo. Mas Rafa Stata não solamente a Bari, é de mostrar ali para qual ponto está a Bari Femensa, pela Duna, também uma alternativa. Tem, não sentença, é a esprata de Rafa Stata, não põe boco assim, boco sobre, para correr, é coisa aqui, é formulação aqui. Então, outro que isso uma hora aqui. O que tem com. Na Duna, um pouco, o parecer de gente, está. Così mi ramesso ora. Non si può proporre a fare cosa non si avvisa, però è controlla, o si può mettere un certo, come l'olandese dice, prestarsi dullan, anto, abbo come sen, che dura sen, che dice, ok, buahal, e prestarsi dullan, anche sen, buono alla, e non ti dura. Per questo manda tre sen di vivo, per vi governare una cosa unita, capite? Ando ti è costa a me natural, mas ela mas não se disse bem a passar é transcende não porque afinidade com o lado quando se discutir que quanto afinidade na rádio também não se transcende o ende com o tataravô vai a nascer na corção também tem afinidade com o corção portanto se ele unir tal tipo de mapa é afinidade a se for maior não a nascer na corção porque afinidade mas portanto nunca vou nem interessar para mim nunca vou me corção mas a nada de cultura nem o papiamento ou a pátria, pero porque afinidade, que vem de, ora para o papo, somente afinidade, então não precisa nada, então é assim.
Это холь, мне отлично. Si no, Pro me que você era assim, Mariela, está aqui sem ninguém remarcar. Aí era nosso Gi Vicente, dela até era, tiara só. Não, aí era, papiando com o senhor Gi Vicente, nossa papiele, o rato com. Está aqui, ele com estrategicamente. Está com. É, rueda de prensa, ah, oi, com Nayega no acordo, a comigo, com a surpresa. De com, me avoroato com Nanlo amplia, lo que na mesa visa, amplia, na base. E de 3 vai de 4 ou de 5 hasta para não pôr cinco certo eixos lá de frontwear também. Não? Pero a parte de sei, lá, não está muito bom história música, não. Quantidade de ocasião. Bota mais com de 3, pelo de 3 está 2 partidos da forma de 3. Tem um partido, no caso que Nacional, Bulafo, Aio, governo. A terminou a compra de ouro estrategicamente de contorno a baita opção. De outra banda, se vai com o dois outro partido na cadeia, para porque daqui a dia se um toque, se é que você passa, vou ter que mudar também um ministro, sim. Porque a partida vira menos ouro. Certo? Pero, Santi, se o governo cai, a Sombra Nacional, a Bulafo, vou ter que o dois ainda, e dois, continua a ser também na cadeia, velho. Para botar na nuvem foi tão difícil, você. Foi difícil. Tu sobrou o partido, e o bairro agora vira água, baixa aqui, baixa água de vinha. Cada hora que nacional é o que quer, não? É da que economia, tem da sua mecânica, é o que é mais importante para a economia. Mas é o que é importante para portar um gabinete de 4 partidos, então é tudo. Eu vou ter problema também, se tem outra banda, eu vou ter dois partidos full novato, um de não nem sequer conhece o Estado, nunca se tem Estado, vai à eleição, chega, BAP, está aí, Estado, está aí, ministro, não. Então, me avisa, não, você tem que trabalhar, vai à escola, sim, para mim, antes disso, que nós povoar, está muito de golpe, não. Se tem outra banda, é medalha, não? Sim. Y tú manda eso, calme si, así está en el gobierno, ¿no? Calme si. Entonces, el otro punto, si me digo, si vos que vais 10-4 más, calme esta opción, me está ahí, ¿no? ¿Qué? Pero así, calme 30, hoy vos me estoy un ministro. Correcto. Sí. Ahora, me está imaginando, está MFK 5, sacrificar, ¿no? ¿Qué? No llama sí. Sacrificar, yo doy un ministro. Sí. ¿Viste? Sí. Ah, não, dia você enche a missa, vou ter um xuxa sumando, não? Vou ter um tiro com o riba de, assim de... Me sabe bater de amarelo, me sabe bater de... Me tá vendo, me pode imaginar, me sim. Sim. Ok, se você tá no dinário, mas que você tá aqui pôr cerca, não tem que era aqui, vai ser a transmissão já, vê, André? Não, não, tem que organizar, vou ver os mais vou organizar, nós vai ter fase. Te quiero también que vaya en fase, pero de un tema más después, anda por ahí, calma ese señor. Así es lo que yo. A ver, si por tal, ¿y qué es lo que pasa? Seguro. Ah, bueno, lo que me te quiero también. Sí, Sandy. Ah, no, me di, yo me te espero que otros viajes se mangan los papias, que nos tienen noticias, no tienen más positivas para que pesquisas también, ¿no? Sí, vamos a esperar. Espera. Sí. Ma mira un comunicato che sale ora che passa in avanti, che mi ha dato visto che e dovrei che da per lo meno 4 dia ma sto ospitale sicuri, ma da Svezia sì, non da spera poi può sale che come the week si può costa in maniera mi sembra l'età back on track. Dos cos? Ya. Yeah. Quizás afirme drumi. Sì, drumi. Era firme. Tanto lo che ma goza, tanto mi dice e cosa che sta e gli abbi di tutto il governo che funziona con difficile e con marga e il pildorata pacchia che pueblo
No vira mané Chávez que tu dia vai depone, vai depone, o rei de prensa, pero papia, explica, din, como, o que você está fazendo? Não tem nada secreto, também vou te representar, mas não tem secreto para mim. Correto, transparência, manina, da visa, continuamente. Já que não espera, que não aguante, desfiar, não, houve éxito, tanto, e também, todo partido que saca assento, também não pare, a mano, que saca assento, pois, hombre, não tem um núcleo que está querendo, não? E nada parte de governo, não também está parte de governo como oposição, não? E não também tem como assim, não trabalha. Minha espera, muito bem, a situação, não? Vou dar conta, chispa sobre a oposição. O de verdade. Oh, seguro, Fernando. O que é que me gusta. É permitido o seu apoio, mas não sua espera. Terra está fértil ainda. Agora, hora de trabalho duro, Bini. É trabalho não tá fácil. Vem hobby aí, nosso maior de trás. A economia cai, Covid também. E para vou recuperar, vou recuperar de um dia. Então amanhã, tu rende, tu saque placa de não curar. Não. É que tem que vai direito a economia aqui. Você vai tirar marcha duro mesmo. E não me ter nosso apoio. Isso é o que eu quero de oração. Não me ter nosso oração também. A mim te quero, que oportunidade. Mas eu dou pelo menos é oportunidade. Yes, um livro de Jesus. Sim, ok. Nós vamos ter a bem deixa. Boa notícia, corçou outra parada de lá de dois nada. Nós vamos lá que vega, bom? Ei, bom, bom. Ok. Bom. Santi, Fabinho, minha transmissão está tremendo. Vai ser, tá? Vou entrar, está tremendo. Vou entrar nessa coisa. Bom. Sim, tremendo. Ok, seguro, seguro. Vou ver, Greg. Bom, bom. Dui, dui, dui. Aí, ó. Hello.